Komið sæl, þetta þátturinn frumkvöllar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld Ingibjörg og María Björk frá með spilið Geymt en ekki gleymt. Verið velkomnar. Takk. Nú ætla ég að spyrja þig, Ingibjörg, hvað svona þinn bakgrunn? Já, ég iðjuþjálfi. Já. Vann fyrst eftir ég útskrifaðist í Danmörku en fór síðan að vinna á Reykjalundi og vann þar í 16 ár. Já. Var yfir iðjuþjálfi þar. Já, Og síðan fór ég að vinna við fólk með heilabilun í Hlíðabæ og Landakoti og Fríðuhúsi. Þetta allt staðið sem að það sem þetta fólk Já. Og þetta svona minn bakgrunn. Já. En þú, María Björk, hver þinn bakgrunn? Heyrðu, ég hef útskrifast úr Það sem ég þá tölvi háskóli Vesturlandsskóla Íslands sem háskóli Reykjavíkur í dag Já. Sem kerfisfræðingur 94 Já. Og var að vinna við það hjá TÓK og svo DK Já. Við að kenna bókalskerfi og laga og aldarnámski en hætti síðan að vinna 2003 eða semst í mjög góðri vinnu við að halda heilsu eftir sjúkdóm sem ég reyndist með Já. En hvernig lá ykkar leiði saman? Við vorum saman í letsetinni Léttsveitinni. Léttsveitinni, já. Og þar lá leiður okkar saman og við felldum hugi til hvar annar urðum starfskoða vinkonur. Ok. Og þegar ég fekk þessa hugmynd að þá var fyrsta mannska sem við datt hugið að fá í lið með mér var María. Já. En hvernig kviknaði hugmyndina þessu spili? Sko, ég greindist með Parkinson sjúkdóm fyrir 15 árum. Já. Og svo, en ég gat alveg unnið og en svo fekk ég heila blóðfall líka. Já, hvað sé? Og misti málið, þannig ég svolítið vant með að tala stundum. Já. Og þegar ég þurfti að hætta að vinna, ég hætti fyrir 2 árum alveg, þá fannst mér ég sitja inni með svo mikla reynslu Já. Sem ég langaði til að miðla til fólks. Já. Og spilið svona liður í því. Já. Og hvernig virkar þetta spil? Út af hvað gengur þetta? Þetta spil gengur út á minningavinnu. Þetta svona minningakveikjuspil. Já. Við erum að vinna með myndir af þjóðþekktum einstaklingum sem hafa af einhvers konar komið sér eða orðið þjóðþekktir á landinu með stjórnmálum eða íþróttum eða listum eða og síðan erum við með fugla og hérna byggingar og staði Já. Og fengum þær myndir frá Mats Víbelund byggingar og staði og fuglana frá Jóhanni Óla Hilmasinni og þetta eru þess að myndir sem eru á spjöldum við erum með 9 spjöld í spilinu, 6 myndir á spjöldi og síðan snýst að vera að fara yfir myndirnar og rifja upp og hafa gaman og spjalla myndirnar. Já. En hvað langt síðan að þið byrjuðu á þessu? Það eitt ár. Eitt ár? Já. En við þurfum að segja frá því að þetta kviknaði þessi hugmynd að því að ég hafi þá reynslu af fólki sem að með heilabilun að það hafi svo gaman að skoða myndir. Já, ok. Og eins svona vannítöluvert svona minningavinnur sem kallið er. Það að rifja upp gamla minningar með fólki sem man ekki hvað gerðist í gær. Já. En man hvað gerðist að þau voru ung. Eða fyrir mörgum árum síðan og það vekur oft mikla gleði að rifja upp. Svona gamlar minningar. Já. Og þegar ég vann á Landakoti, þá útbjó ég svona minningastofu. Þá var svona við köllum það betri stofuna. Já. Og þar vorum við oft með svona minningahópa og fólk komst í stuðu að komast inn í svona stofu með blúndudúkum og myndum og blómum og gömlum hlutum. Já. Og það gerði það verkum að fólk datt í gírin. Já.
fór að rifja upp. Og þetta rauninni grunnurinn að þessu spili. Að þau svo gaman að skoða myndi bæði af fólki og eins af náttúrumyndir. Ég sýndi eins og slæðsmyndir svona gamaldags. Og það vakti mikla lukku alltaf. Og á þessu byggir þetta spil í rauninni. Að fólk sem að mann lítið, það gleðist við að rifja upp gamlar minningar. Og... Já, þetta svona náttúrulega til að rifja upp liðina tíð og skerpa athygli. Já. Og náttúrulega bara fróðlegt og náttúrulega bara mjög skemmtilegt í liðin. Og bara ótrúlega mikill heiður að fá að taka þátt í að þetta spil hafa orðið að veleik og gera þetta spil með Ingibjörgu sem með allan annan fróðleik og það bara svo gott að geta miðlað og haft eitthvað svona og að þetta virkilega að virka. Við erum búin að prófa þetta á fulltastöðum og bara æðislega viðtöku sem við erum að fá við að fólk sé að prófa þetta. Já. Þannig að þetta var bara þarft verkfæri sem maður svo líka virka og búið að vera gaman að gera og gaman hvað margir hafa tekið vel undir að láta verða veruleika með okkur. Já, einmitt. Auðveldara fólki að finna orðin eða sér mynd eða? Það getur gert það. Já, já. En það misjafn. Já. En hvernig hérna, hefur ykkur gengið fóruð á námskeið í gerði viðskipta áallana eða hvaða leið hafið þið farið til þess að láta þetta verða veruleika? Þetta er náttúrulega bara voða mikið haldið utanum allt í Excel. Já. Ég er voða mikið svona, ég hef verið grínast með það í kórnum okkar að ég hef verið kölluð frú Excel þar. Já, ert þú Excel-kona? Ég er Excel-kona. Maður setur allt upp í Excel. Já, það er nefnilega svo gott að við erum öll einstök og því Við erum öll nöðsileg. Við súplenum hver aðra mjög vel. Ég er alveg algjör segður á öllu sem heitir tölfur og tölvuvinnsla en Marja séni í því. Já, og ég með reynstuna sem að ég kom með í þetta. Já. Þannig við erum svona saman mjög fínar. Já, og bara fyrktuðum myndir rosa mikið áfram. Þú vorum byrjuð með nýjum myndir og fundum út að það var byrjuð ákvæm að hafa lita. Hugsun, þannig að það væri auðveldur að vinna með það og svo er náttúrulega, en þetta búið að vera rosalega vinna að halda utan um þetta allt og við fórum ekki á námskeið, við fórum upp í nýsköpunarmiðstöð og höfum nýtt okkur svolítið vefinn hjá þeim við að ná í áallanir og annað upp á ýmislega þetta en svo hef ég bara notað mína þekkingu við að, þú veist, halda utan um allir þessi gögn og allt sem við erum að fá hefur náttúrulega verið heljarnarmál og maður á tímabili trúðum maður einhvern veginn ekki að þetta yrði einhvern tímann að veruleika. Já, gekk það brösulega. Ég meina maður alltaf, þetta eru sko 300 tölvupóstar á bak við þetta spil, sko. Já. Því það var alveg dásanlegt hvað fólk tók vel í að senda okkur myndir. Það er ekki ein einasta myndana sem við höfum tekið nokkuð stöðar á leifis. Við fengum hverju einastu mynd af henda. Já. Og það var mjög mikið markmið hjá okkur. Þetta væri allt eftir settum og réttum reglum. Já. Og hérna, en á móti kemur það verði það náttúrulega líka stundum svolítið pínu flóknara því að mjög margir voru til í að leifa okkur að nota myndir af sér en það gleymdist eftir að senda okkur þess. Þannig að við þurfum svolítið að ganga eftir þeim og það var náttúrulega bara og þá kemur Excelin vel til nota að vera búin að merkja við hver er og hver er eftir og hvernig var allt samband síðast og allt svo leið, sko. Já, það var gott skipulega. Það var gott skipulega. Við fórum að nýsköpuna minnstu og ég var með svona kort sem ég hefði tekið myndirnar bara á netinu. Já. Og konan sagði, nei þetta gengur ekki, þið verða að fá leyfi fyrir hverju einustu mynd. Já. Og mér fjallu skjósanlega hendur, ég sagði þetta gengur aldrei. Mm-hmm. En við klúðurum okkur gegnum þetta. Já. Og það er komið spil. Já. Eru þið búin að stofna fyrirtæki? Nei, við erum bara með þetta á kennitölunum okkar. Já. Og ákvæðum bara að byrja svo leis. Mm-hmm. Því að ég svona hafa svona ráðlökingar sem ég fekk hjá skattunum og hana. Já. Þannig að, nei, við erum ekki búin að við erum bara búin að, og þetta er búið mikið bara svona heima verkefni sem er búið að skemmtilegt. Við fengum aðstöðu af vinkun okkar, Sigurlaugu Helgu, til þess að setja þetta upp fyrir okkur til prentunar. Já. Hún er sem sagt prentsmiður og með diplóma í VHN. Já. Og hún er líka lesið. Og hún er með lesið, já. Já. Og síðan hérna, skal ég segir, hérna hefur við bara, hérna, Sófus Guðjónsson, hann var ótrúlega yndislegur með prentunina með okkur. Já.
Og síðan hefur þetta bara verið heim á stofuborði, það sem að þetta flokka niður og gert og pakkað í plast og með þess að kassarnir brotni saman, þannig að maður einhvern veginn er líka svolítið magnað að sjá hvernig hlutinni verða þegar maður gerir það algjörlega frá grunni og hvert einasta smáatriði. Þannig að þetta hérna íslenskt. Þetta bara íslenskt og hvert einasti hlutur handfjallar af okkur algjörlega frá grunni. Já. Og fer hvergi annars þar til snertingar, sko. Nei. En nú þurfum við að taka okkur auglýsingar líka og eftir auglýsingar þá ætlum við að hérna, fá nánari sögu Já. Spilið. Þannig að fá auglýsingar núna. Beint úr Hafnarþing settinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið. Ég hefði aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausnir frá Stolpa, kerfisstofan Íslands. Hér allt á einu stað. Sörukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánardrottnar, launakerfi. Og þetta svo einfalt, það einn takki, ít og einn taka, kannski annan, fylli út eitthvað smávegis, ítu svo annan taka, reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu. Launin, verkbókhaldi, allt saman. Ég hef aldrei trúað því að jafn bókhaldstregur maður, eins og ég. Ég þokkalegur blaðamaður, en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé raunverðu svona einfalt. Prófaðu nýjan stólpa frítt í 60 daga, stólpi.is. Halló litir. Slæður í mörgum litum krónu 3600. Mjúkalínur.is. Komið sæl aftur. Þetta þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra. Og hjá mér Ingi Björg og María Björg með spilið Geymt en ekki gleymt. Og við vorum, þetta semast íslensk framleiðsla, en hvernig hafið þið fjármagnað þetta? Við sóttum við mikið styrkjum en höfum fengið ekki svör frá öllum en höfnum frá mörgum. Já. En fengum styrk frá FAAS sem er félag aðstandandi Alzheimersjúkra. Og síðan fengum við nafnlausan styrk frá einstaklingi sem fannst þetta svo mögnu hugmynd til okkur sem kom sér einstaklega vel. Já. Annars hefur við bara fjármagnað þetta sjálfar og hérna Já, og bara út af mikill hjálp frá fólki, það hafa verið mikill velvilji og mikill stuðningur frá fólki, bara eins og Sigurlegu Helgu og Sofusi og þannig við höfum ekki verið að borga fyrir miklu neina vinnu út í bæ. Nei. Sem við höfum alltaf, aðlega gert það bara sjálfar og þeir sem að aðstokkur hafa vilja gera það út af þeirra hafa vilja láta vera þeirra, sem hefur verið yndislegt. Hvar er hægt að hérna kaupa spilin ykkar? Hvar er þetta sölu? Heyrðu, það hægt að kaupa bara hjá okkur. Við erum með Facebook síðu. Bara facebook.com/geymt-en-ekki-gleymt. Og síðan erum við báðar í símaskrá. Við komum nú í pressunni í síðustu viku og þar var minnst á nöfnin okkar. Já, ok. Já. Þannig að þetta er svona smá að koma. Þetta er svona smá að koma og hefur bara, við erum einhvern veginn ekki, okkur lífið svolítið eins og við sem ekki byrjaðar í markast sem eða kynninga því það hefur bara einhvern veginn ekki gefist tími til þess. Nei. Við höfum farið á tvær ráðstefnir og tvo fundi, þar sem við höfum kynnt þetta fyrir annars verið yfirþjálfur með eins og hjúkrunarfræðingum. Já. Og síðan hefur þetta bara spust út og við höfum einhvern veginn ekki gefist tími almennilega til þess að fara í almennilegt kynningarátök því að það hefur bara einhvern veginn að kynna sér svo mikið sjálf, sem er eitthvað yndislegt líka. Já, það er frá. En mér langar eins að minnast á nafnið. Já. Það eru margir sem hafa talað um það að það segi allt um spilið sem segja það. Mm-hmm. Geymt en ekki gleymt spil fyrir fólk með fortíð. Mm-hmm. Þannig að það sé á hreinu. En það getur þetta fleiri en fólk með fortíð. Já, já. Spila spilið. Það hefur sínt sig að fólk hefur gaman af þessu. Já. Þó að sé ekki með heyrabilunlega neitt svo leið. Nei. Þannig það er ekkert aðriði. Nei. En það hefur vantað svona tæki til að vinna með þetta fólk og þetta er mjög við hæfi og hefur verið vel tekið af því að þeir sem vinna í þessum bransa, þeim vantar oft eitthvað til að gera eitthvað skemmtilega með fólki og þetta er ekta svoleiðis tæki. En hafið þið hugsað eitthvað í sambandi við vörumerki eða hönnunarvend eða eitthvað, hafið kynnt ykkur þau mál? Við fáum ekki
vend á þetta sem sagt af því þetta ekki þetta ný, spil ekki ný hugmynd. Mm-hmm. En við það við erum að athuga með hönnunarvend en við fáum ekki hugmyndavend. Mm-hmm. Við vitum það þó. Já. Höfundarétt hafið þið allavega. Við höfum hann ekki, við fáum ekki höfundarétt heldur. En við getum ekki hönnunarvend mögulega, það það sem við erum að skoða núna. Mm-hmm. Og það endur ekki komið í gegn. En það svona eina sem að væri hægt að gera en annað ekki. Og vörumerki kannski. Já, það nú sagði að segja frá því. Já. Við kallum hvað aðra sauð. Og sauður hérna merkið okkar. Já, það? Það logoð okkar. Já, ok. Logoð okkar. Á, út af hverju það? Það bara var tindin saga frá Vestmanni. Já, já. Það sem að sauður kemur við sjó. Já, já. Og við höfum svona sagt ykkur aðra, þegiðu sauður þið. Og þeir sem þekki okkur ekki verða oft mjög hissa, þeir eru í kringum okkur, hvernig við tölum hver aðra. Já. En þeir sem þekki okkur veit alveg að þetta góðlátlegt grín og já. Þegar við getum haft gaman að lífinu. En þið í fullri vinnu með þessu eða þið núna að vinna bara þetta spil eða? Við erum hvoru í fastri vinnu. Nei. Ég þurfti að hætta í minni vinnu fyrir tveim ára. Já. Og þess vegna, þetta er eiginlega afleiðing af því. Já. Æ, ég var með svo mikið af hugmyndum sem ég fannst ekki nýtast neitt. Nei, ég mynd. Og þetta svona liður í því, já. Að vinna móti því, vera til gags. Það frábært, já. Að gera eitthvað við sínar hugmyndir, út af það gengur þetta. Já. Það bara mjög dýrmætt og en ég ekki í vinnu heldur í hætti 2003, en erum alltaf að stefna á að fara aftur að vinna við mitt fag. Já. En það bara verið að vera rétt forgangsröðun, þannig að ég bara núna þarf að ná heilsu og sérst búin að vera með mjög erfiða sjúkdóm, bólkusjúkdóm sem hefur gert mér mikinn óskunda. Mm-hmm. Þannig að þetta hefur verið einstaklega gaman að vera í þessu þó við, og það hefur kannski hjálpa líka til að við höfum gert það bara svolítið á okkar hraða og okkar getu. Mm-hmm. En einstaklega vel þó ég segi sjálf frá, þetta er bara einhvern veginn, kannski af því að við bara vorum aldrei með enn ákveðan tíma á þessu, við bara vorum í þessu. Já. Gerðum þetta og svo bara þegar þetta var komið í réttar horfir þá fór þetta í uppsynningu og svo tók hann Sófus Guðjónsson sem kennari í tækniskóla, prentdeild tækniskólans. Já. Og hérna prentaði þetta fyrir okkur. Mm-hmm. Og nemendur þar. Já. Þetta verkar mjög að þeim. Frábært. Já, þannig þetta verið svona samvinnuverkefni. Já, það var gaman heldur bara fyrir alla. Ég meina, það var gaman fyrir þá að fá svona verkefni, vil ég meina, og þeir segja það nemendurnir. Já. En náttúrulega yndislegt að Sófus hafi geta gert okkur þetta klift. Já. Er hann hjá tækniskólum í Reykjavík eða? Já, þetta heitir skóli atvinnulífs, eða vilji kalla skóli atvinnulífs sista. Okay. Þetta frábært samvinnuverkefni. Já. Og mjög margir hafa lagt hönd á plóg og hjálpað okkur. En svo að þetta heilmikið vinna að safna þessu saman í kassa. Já. Og það höfum við fengið góða að stóra á vinum og vandamönd. Mm-hmm. Já. Já, þetta er frábært þar. En hvernig virkar hérna spilið? Þegar spilið virkar þannig að það eru nýju spjöld í spilinu sem að þáttakendur fá í hendur, eitt af spjöldinu eftir hverju margir. Mm. Og það eru allir mismunandi litum. Já. Og síðan eru 54 myndir í spilinu. Það eru á sem spjöldum annars vegar eins og niður kliftir hins vegar. Mm. Og síðan erum við með ítarefni fyrir leikstjórnanda sem að segir okkur allt myndirnar. Mm. Og þau eru líka eftir litum spjöldana. Ekki allt. Sem segir okkur sérst það sem, já, fæðingarár og annað og svo er svona hendla ekki tæmandi listi en stiklað á einhverju En að maður geti allan átt að segja á því fyrir hvað viðkomandi er þekktur, hvaða staðurinn er á landinu eða hvað er þessi bygging er. Já. Þannig að, og mér hafði verið gaman að segja frá því að það er manneski sem keypti spilum daginn sem voru að flytja erlendis já. Með börnin sín. Og hann er fannst svo ótrúlega magnað að hafa með sér svona íslensk spil til þess að minna á og rifja upp okkar þjóðþekktu Íslendinga og staði á Íslandi og byggingar og fuglan okkar og blómin. Já. Þegar við erum með ákværi spjaldi, blóm, fugl, stað og svo byggingu og svo fólk. Þannig að það er eitthvað fyrir alla á hverju spjaldi. Þannig sé ég að við erum með Guðrún frá Lundi. Já. Það er ekki víst að börnin viti hver það er. Alveg er ekki. Það segja margir hvaða konu þetta. Já. En þá erum við með svona örstutum hana. Mm-hmm.
hún var höfundur sem var mjög vinsæll fyrir, áður fyrir og samt í dala líf og allt þetta. Já, já, hvernig hún fættist og hvernig hún fæði. Já. En eru þið mér, hérna, hvað svona næstu skref hjá okkur þá? Næstu skref kannski bara, já það bara að halda áfram að kynna þetta spil og sýna fólki það og spila með því og síðan kannski næsta, já framtíðarhugsunin að gera annað svona spil með þá yngra fólki. Ok. Sem sagt að fólkið í spilinu sé yngra. Mm-hmm. Þetta er, í þessu spil fólki sem í þessu spili hefur kannski verið mest þekkt í kringu 1950, myndir ekki segja það? 60. Svo erum við líka með fólk sem eins og Ingibjörg og Sólrún og Hemma Gunn og sem eru á fullu fjöri. Já, einmitt. En ætlið þið þá næsta hugsa yngri markhóp? Já. Það ekki kannski endilega yngri markhóp, annaðlega ef að líða 5 ár þá eru annaðlega komin kannski fólk sem er, já þekki frekar fólk sem er já nær okkur, var þekkt nær okkur í. Þannig já, það svona hugmynd að gera annað spil, er það ekki Bimba? Jú. Þetta rosa vinna. Já, þetta bara núna kann maður þetta og fullt núna sem maður myndi kannski gera aðeins öðru sig og svona og bara eins og maður bara komið með aðeins reynsluna þannig að, og tækin. Já. Og ég meina, ég lærði rosalega mikið á þessu spili, þannig að Ingibjörg var nú frekar hneykslega með var mikið af fólkinu sem ég hafði ekki hugmynd um hvað það var. Og það finnst bara gaman í dag að geta sagt frá þessu Auði Auðun sem var okkar fyrsti kvenborgarstjóri. Það til dæmis bara verið að vikuna ég vissi ekki. Nei. Og hérna ég bara stolt að hafa hana í spilinu okkar og við skaman að geta sagt frá því og börnunum mínum og annað, sko. Akkurat. Þetta svona viðhaldur sögunni? Viðhaldur sögunni. Og mér finnst þetta vera, það vera svolítið og ég meina, og það bara eins og talmeinafræðingar hafa verið að vera ofbeislega ánægð með spilið og hafa verið að nota svona spil, erlend spil, af því það hefur aldrei verið til svona í Íslandi. Þær eru búin að kaupa þetta mjög margar talmeinafræðingum og nota þetta í sinni vinnu og eru ofbeislega ánægðar og segja nokkrar, já við býðum eftir næsta spili, sko. Það er líka svolítið gaman að þetta virðist allt inni vera fyrir hvað maður að segja stærri markhópa eða fleiri stjættur heldur en að við gerum eitthvað grein fyrir í byrjun. Já. Og ég meina að ég til dæmis spila þetta bara í mataklúbnum mínum í daginn og við höfum öll mjög gaman að. Já, frábært að heyra það. En myndið að því að nú þáttur nokkar að vera búin, myndið vilja ráðleggja fólki eitthvað svona í lokin? Mér myndið nú langa fyrst og fremst að þakka þeim sem að leiða okkur að byrsta myndir. Já. Eins og Mads Svípilún og Jóhann Óli. Já. Hilmarsson, fugla myndamaður. Já. Og allir fólki sem leiði að sína myndir af sínu nánustu. Eða þeim sjálfum. Já. Mér veist það. Og svo öllum sem hafa kvatt okkur áfram. Og náttúrulega þér fyrir að leið okkur komið í þáttinni. Já, það var nú mista máli. Ég meina menn er að ráðleggja öðrum sem eru bara að fara upp eitthvað svona. Sem eru minni jarðamyndir. Já, það bara, þú veist, að hafa trú og halda og ég meina það er bara, var einstaklega gott að vita af Nýsköpunarmiðstöð Íslands. Já. Og það er bara gott að leita til þeir. Mm-hmm. Og þau eru með flotta heimasíðu, þannig að endilega, úst, að meina, þetta er ekki svona, maður þarf ekki að vera svona ótrúlega merkilegur til að geta komist að stað. Eða þú veist, maður þarf ekki að kunna svona mikið til þess að geta gert hluti. Ég bara, það er kannski það sem maður lærir, ég bara, ef ég trúi einhvern veginn ekki að þetta hefur tekist og maður er einhvern veginn, já, þetta er alveg hægt, það getur þetta allir. Akkurat, að bara hefjast handa. Já. Já. Ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna, gaman að fá ykkur og gangi ykkur vel með þetta. Og ég hvet ykkur áhorfendur góðir til að kynna ykkur þetta spil, geymt en ekki gleymt og ég þakka fyrir í kvöld og sjáast þetta viku. Night breezes seem to